self-discipline. El diablo odia la ley, él odia la disciplina propia. He does not want you to be controlled by your spiritual powers. Él no quiere que tú seas controlado por tus facultades espirituales. He wants you to be controlled by the flesh, by the carnal nature. Él quiere que te controle la carne, la naturaleza carnal. So this man resisted any control. Así que este hombre se resistía a cualquier control. Other than the chains, what was he wearing? Aparte de las cadenas, ¿qué más vestía él? Nada. Nada ropas. What does clothing represent in the Bible? ¿Qué se representan las ropas en la Biblia? It represents your character. Representa tu carácter. Now, our clothing is like filthy rags. Ahora, nuestras vestimentas son como trapos de inmundicia. The robe of Christ represents righteousness. El manto de Cristo representa justicia. After Adam and Eve encountered the devil in the garden, Después que Adán y Eva se encontraron con el diablo en el jardín, they found out they were naked. descubrieron que estaban desnudos. And this is what the devil wants to do, is strip us, Y esto es lo que quiere hacer el diablo, desnudarnos to cause us shame. para avergonzarnos. Now, most people, if they lose their clothes, it bothers them. A la mayoría de las personas se les ocurre que si quedan sin ropas, eso les molesta. But some people don't care about what they wear. Pero hay personas a quienes no les importa lo que visten. I used to not wear any clothes. Hubo una época en que yo no vestía ropa alguna. When I was 16 years old, I moved up into the mountains. Cuando tenía 16 años de edad me fugué a la montaña. I'll tell you the story tomorrow morning. Mañana de mañana, and also in the afternoon. Yeah, in the morning and in the A la afternoon. mañana y a esta hora él va a contar su biografía. But this is one little part of it I won't tell you tomorrow. Pero esta es una partecita que no voy a contar mañana. I was looking for God through nature. Yo estaba buscando a Dios por medio de la naturaleza. And so I wanted to be natural, and so I didn't wear any clothes. Y yo quería ser natural, así que I was by myself up in the te- mountain. no tenía ropa alguna. Vivía solito en la montaña. It always embarrasses my wife when I tell this story. A mi esposa siempre le da vergüenza cuando cuento este relato. But she's not here, so I'm going to tell you. Pero ella no está aquí ahora, así que voy a contar. And I would put my clothes on when I would hike down to the town of Palm Springs. Y cuando hacía mi caminata hacia el pueblito, la ciudad de Palm Springs, me ponía mi ropa. I kept my clothes in a little backpack, En realidad me la ponía en la mochila. just a shirt and some shorts. Solamente era una camiseta y un pantalón corto. But the rest of the time, most of the year, I had no clothes on. Pero el resto del tiempo, la mayor parte del año, no tenía ninguna ropa. And you know, at first I felt strange not wearing clothes. Al principio me sentía extraño no teniendo ropa. Because like you, I grew up wearing clothes. Porque como ustedes, yo me crié vistiéndome. But you can get used to just about anything, Pero uno se puede acostumbrar casi a cualquier cosa. including being naked. Inclusive estar desnudo. And pretty soon I just totally forgot about my clothes. Y bastante pronto me olvidé por completo de las ropas. Now one day I was hiking into town, Ahora una vez me fui de caminata hasta el pueblo. and I used to always stop by this rock and put my clothes on. Y yo acostumbraba, cuando hacía esto, de detenerme en cierta roca y ahí ponerme la ropa. But one morning I woke up and I went to town. Pero una mañana me desperté y fui hacia el pueblo. It was a beautiful day, Era un día hermoso. and I was really excited Yo estaba realmente contento because I had some money, porque tenía algo de dinero and I wanted to go right into town and get some ice cream. y quería ir derecho al pueblo y comprarme un helado. So I changed my regular trail. Así que yo cambié mi sendero regular. And because I did not pass the rock where I used to put my clothes on, Y como no pasé frente a la roca donde solía ponerme las ropas, I didn't even think about it. ni siquiera pensé al respecto. And so I started just hiking off down towards town. Así que empecé a continuar mi caminata hasta el pueblo. Well, I did wear shoes Eso sí, yo tenía because zapatos they had cactus up there in the mountain. porque había cactus en las montañas. And I started getting near the city limits of the town. Y empecé a acercarme al límite, a los suburbios de la ciudad. And I guess one of the closest buildings was a Catholic church. Y creo que uno de los edificios más cercanos al borde era una iglesia católica. And they were having some kind of a service, or I don't know, a christening or a baptism or something going on. Ellos tenían algún servicio religioso, una procesión o algo así.
And there was a family that decided to go for a little walk outside of the parking lot of the church. Y había una familia que decidió ahí hacer una caminata, un paseo fuera del estacionamiento de la iglesia. They wanted to look at the desert flowers. Ellos querían observar flores del desierto. So they went for a little natural walk. Así que querían hacer un paseo en la naturaleza. But they got a little more nature that day than they had planned on. Pero se encontraron con más naturaleza de la que habían pensado. It was a father and a mother and 2 girls. Era un papá, una mamá y 2 chicas. And so I was hiking down the trail. Así que yo estaba caminando en el sendero. And I came around, there was a big sage bush in the trail. Y llegué hasta donde había un gran arbusto. And I came around the bush. Y cuando rodeé el arbusto. And I saw them maybe 40, 50 feet away. Y yo los vi tal vez a unos 20 metros de distancia. And I said, hola, or something. I said, Yo dije algo así. I'm friendly. Amistosamente. And all of a sudden this shock went through the Y family. de repente como un shock vino a esta familia. The mother's eyes got real big and her mouth opened up. Los ojos de la madre quedaron así de grandes y subían y bajaban. And the father took her head and kind of pulled it to his chest. Y el esposo tomó la cabeza de protect ella y her. lo puso contra su pecho. And the 2 little girls had the same shocked expression and they instinctively turned around. Las niñas también tuvieron un shock, abrieron grandes los ojos e instintivamente se dieron vuelta. And even the man closed his eyes. Y hasta el hombre cerró los ojos. And I'm embarrassed to tell you that my first reaction, Y me da vergüenza decir que mi primera reacción, I looked behind me to see what is it. miré detrás para ver qué había detrás. I thought there was a monster back Pensé que there había un monstruo allá atrás. and we will run together. Y que íbamos a correr todos juntos. And then instantly I realized, Entonces, I forgot my clothes. instantáneamente me di cuenta, ¡ah! Me olvidé de la ropa. And I felt so embarrassed. Me sentí tan And I avergonzado. felt very bad for them. Y me sentí mal por ellos. I know we're laughing now, but it wasn't funny then. I greatly offended them. Yo sé que nos reímos ahora, pero no era gracioso en ese momento. Yo los ofendí seriamente. Those poor girls are probably still in therapy today. Esas pobres niñas tal vez hagan terapia hasta el día de hoy. And I went behind the next bush and I put my clothes on. Así que me fui detrás del siguiente arbusto y me puse la ropa. Now they never spoke to me. Ahora ellos nunca me hablaron, They never touched me. nunca me tocaron. It was still a beautiful day. Siguió siendo un hermoso día. A few minutes before this experience, I felt fine. Unos pocos minutos antes de esta experiencia yo me sentía bien. After this experience, I felt terrible. Después de esta experiencia me sentí terriblemente What mal. made the difference? ¿Qué hizo la diferencia? I saw myself through their eyes, Me vi a mí mismo por medio de los ojos de ellos and I realized I was naked. y me di cuenta de que estaba desnudo. What would you do right now ¿Qué harías tú ahora mismo? if all of a sudden, by some strange miracle, Si de repente por algún extraño milagro the clothing that you're wearing should disintegrate? la ropa que estás vistiendo se desintegrara? Except you're the only one in the room Bueno, que tú eres el único que le pasa esto, that loses their clothing. el único en el salón que pierde sus ropas. If you all lost your clothing at the same time, Si todos pierden la ropa al mismo tiempo, it wouldn't be so bad. no sería tan malo. But if you're the only one, Pero si tú eres el único, what would you do? ¿qué harías? Would you say, isn't this interesting? And just sit there? Dirías, esto está interesante, te quedarías sentado allí. Or would you make a very rapid exit? O harías una salida muy rápida. You would say, this isn't right. Dirías, esto no está bien. What if God tells you you're naked? ¿Qué si Dios te dice que estás desnudo? You know, he does say that to this generation. Él le dice esto a esta generación. In Revelation chapter 3, En Apocalipsis capítulo 3, Jesus speaks to the church of Laodicea, Jesús le habla a la iglesia de la Odisea and he says, you're poor and wretched and miserable and blind and naked. y le dice, tú eres pobre y miserable y ciego y desnudo. And the problem is, you don't know. Y el problema es que tú no lo sabes. Let's be honest. Seamos honestos. We are more concerned with what our friends think of us and being naked in front of them Nos preocupamos más por lo que pensarían nuestros amigos de vernos desnudos than being naked in front of God. que estar desnudos delante de Dios. Jesus is offering us a